Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 10, daw kaji 16 kaw na 23. Hpa majaw nga yang, nanhte tsun na ga ni gaw, nanhte a ga ni n rai, nanhte a Kawa a Wenyi gaw nanhte hta ga tsun nga na ra ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jachyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu Yesu gaw anhte Hkristan marai hkum shagu hpe kabu gara mai kaja ai shiga hkaw tsun gat hkai na lit jaw da ma ni ai re. Dai rai nna, anhte gaw kaning ngu ai kabu mai ai shiga hkaw tsun gam garan na ngu ung ang ai myit n nga ai sha, Chyoi pra ai Wenyi nan anhte a n-gup aga hpe jai lang hkaw tsun nga ai hpe kamsham hkap la let, n hkrit n tsang ai sha, mai kaja ai magam lam ni hpe galaw shakut sakse hkam sa nga ga law.